bantal memory foam dengan cooling gel. Ini sudah tertempel, jadi nggak bisa dicopot, nggak boleh dicopot ya. Memory foam itu pembuatannya sama kayak squishy, jadi prosesnya itu pemadatan dari busa foam. Jadi saat proses kadang suka ada ruang-ruang yang tertinggal, jadi dia pasti suka ada model begini. Tapi ini nggak masalah, dia nggak bakalan jadi lebar. Tuh, selama dipakai buat bantal doang, nggak disayat-sayat ya, dia nggak bakalan rusak, dia nggak bakalan itu, bentuknya akan kembali seperti semula. Jadi kalau dipakai tahun-tahunan juga dia nggak bakalan kempes. Cocok banget buat yang suka pegal kalau tidur. Bentuknya curve gini. Ini maklum ya, semua tuh proses pemadatannya tuh, lihat tuh. Bukan ini tersobek-sobek kayak apa, tersayat-sayat. Yang suka komplain gara-gara ini dibilangnya tersayat-sayat, padahal ini emang proses pembuatannya begini hasilnya semuanya, nggak ada yang beda. Tapi ini nggak bakalan rusak, aku pakai udah lama banget, kuat banget bahannya.